Baru beli ini nih, vacuum cleaner Aqua ACFH 20. Ini barangnya. Gelap bu. Warna merah. Kecil. Tapi powerful. Kecil tapi sedotannya kuat banget. Tuh. Ya dek. Aku dong. Bu. Di dalamnya ada apanya, aksesorisnya? Aksesorisnya cuma ada dua ini. Sikat lebar sama sikat kecil. Tapi kuat banget. Nggak ada yang panjangnya tapi nggak apa-apa. Buat bersihin kasur sama sofa. Oke. Bye. Bye. Dadah, Dek. Dah, dadanya mana? Dadah. Dah.